Кари әйелдер қорқақ дейді. Аталмыш сауда белгісіне тиесілі тауардағы осындай аударма жұрттың жағасын ұстатты. Каридегі сорақы аудармалар мұнымен шектелмейді. Келемеж деген компания басшылығы қымсынып та отырған жоқ. Ешкімге есеп бермейміз дейді. У вас компания имеются переводчики, которые отвечают за переводы с русского на казахский язык? Собственно, а мы почему перед вами сейчас должны отчитывать? 12-42-42-та тілсақшы бағдарламасын көріңіздер.